Jago Ujang, Rut. Assalamualaikum. Bagaimana laporan bulan ini? Bos, semenjak ndak ado kutu yang manggaduah di kota ko, peredaran lancar, lapangan oke, semua oke, Bos. Oke. Aman, Bos. Oke, Bos. Request barang meningkat, Bos. Bagus. Oh, Roma Man. Eh, what's up, geng? Stok barang yang Mamen paraluan untuak kini basaba. Aden butuh barang banyak lai kini. Itu mah lompek paga Mamen namonyo tu. Wai, ndak bisa doh, Bro. Iko ko daerah awak permintaan sangat tinggi ko, Bro. Ndak bisa, Mamen. Wah, ndak bisa pulo kalau model tu doh, Bro. Ambo dulu lah mamintak ka bos untuak maisi barang ko labiah dari sabalumnyo. Soalnyo kini ko permintaan sadang tinggi bana. Ko kito kan dari dulu lah sepakat, Bro. Iko barang permintaan kini sangaik banyak. Barang kini harus untuak den. Mamen malompek paga, Mamen. Ai, ndak bisa doh, Bro. Yang penting kini ko, Bro, baa ka baa barang harus tibo di tampek kami. Nan jaleh kini ko pasokan barang dari bos untuak den. Ndak bisa doh, Mamen. Oi, jadi baa naiak lo gulo den nampaknyo mah, Bro. Banyak carito, Mamen, mah. Ah, baa kini baa main lo, Bro. Oke, betel lah kini, Mamen. Oke, Mamen. Oke, ah, jan sato-sato lo. Pintak buliah kandak balaku. Ah, betel malah kito kini. Oke. What's up? Come on, man. Yeah, man. Huh. Teacher go, man. I'm Chaniago, you know. Yeah. Come on, man. Ha, yeah. Check, check. Ha. You say, man. Yeah. Kawan batamu kawan, kawan batamu kawan, kawan lah lupo surang, kini kawan mamakan kawan. Kawan kini mamakan kawan, yo. Kawan kini mamakan kawan, yo. Kawan batamu kawan, kawan batamu kawan, kini kawan, yo. Ijan makan surang, yeah. Ijan makan surang, bro. Come on, yeah. Makan surang mangko ka badan. Ha, oke, man. Yeah. Okay. You say. You hear that, man? Yeah. Jalanlah kito ka Koto Gadang, singgah sabanta ka rumah Mak Dang. Badan kawan sabana gadang, tapi utak kawan langang. Yeah, utak kawan langang. Hey, utak kawan langang, yo. Utak kawan langang, yeah, yeah, yeah. Brother, my man, wah. Okay, you try, man. Model ko mainan ni pandai, brother, my man. Oke, tes lah. Oke. Yeah. Ha. Yo padiah lah kawan, yo. Yeah. Ha. Yeah. Ha. Bang. Pandai model tu. Ah, itu. Jan bacarito jo kawan. Oke. Ha. Come on, yo. Kurang kancang, kawan. Oke, dikancangan, kawan. Dipaekan kopling tu, kawan. Yo. Kawan batamu kawan. Kaluan baluik. Kawan batamu kawan. Kawan batamu kawan. Kawan makan surang. Kawan batamu kawan. Kawan makan surang. Kawan makan surang. Kawan makan surang. Yo, man. Jan sampai malompek paga lo, kawan. Yeah. Main jan malompek paga. Nan barang kini stok den. Ndak bisa. Harus stok den. Barang stok buat Bolin Gang, you know. Mamen ndak bisa model tu. Oh, sap, mamen. Bisa lah, mamen. Bisa lah, stok ko harus banyak sampai wak ini, bro. Cukup. Oke, bos. Weh, sorry, bos, sorry, bos. Bos, tentang barang apa, bos? Awak ba, bos. Wak, bos. Saya butuh banyak, bos. Bos. Ah, itulah. Kawan nyo jaleh, kawan malompek paga makan sorang lo lai. Kawan yang malompek paga. Ndak paralu ngecek ngojek mode tu kawan doh. Kini mode ko salah, maleh se denye. Ngerti? Ya. Sayang, ya. Nyiak, baa kok sampai bisa den tibo ka siko baliak, Nyiak? Nyo beko, ado urang yang mambaok ang nampak di den. Badannyo gadang, tinggi, jadi den baok ka rumah. Carito ang, tu masalah ang, den lah tahu sadonyo. Den, Nyiak, manyasa den, Nyiak. Manyasa den, Nyiak. أشهد أن لا إله إلا الله. Ardi. Lah azan urang, lah masuak lo wakatu salat. Salat kito. Nak tanang isi kapalo. Lah. Yo. Yo. Lah. Allahu Akbar. Miak, samanjak painyo adiak den si Ratu, tambah lo dunsanak den si Dede tu, tak tanang jiwa den. Aden iyo ka baleh dandam jo nampaknyo. Udah nyo tak tanang ari-ari den jadi kini. Nyo sabananyo, Diang Arun, dak ado gunonyo untuak badandam ko doh. Yang si Dede alah maningga, indak ka iduik lai doh. Jadi, jan ang patabah jo si Dede yang lain. Jadi, ang tanam yang buruak, hasianyo buruak. Ang tanam yang baiak, hasianyo baiak. Itu yang dapek sampai ka ang. Tu ang sarang den. Nyak. Alun bisa. Tu ang ka badandam. Oke, balik. Malam ini kita harus pesta. Iya. Ayo, Mister J. Happy, bro, my man. Bro Alex. Eh, Mister J. Nah, pesta ini buat kita hari ini, Bro Alex, ya. Oke. Mainkan, Bro Alex. Oke. Digoyang, Bro Alex. Halo, Bro Mamen. Halo. Happy, man. Sambil menunggu jawaban dari bos, malam tu ada cuti. Oke, Mamen? Oke, oke. Oke, Mamen? Oke. Nah, minum, Mamen. Happy, Mamen, ya. Happy. Kau yang mantap, ya. Oke, oke. Iya. Oke, siap. Kawan, minum mas dek, kawan. Serang lagi, ya. Hah? Malawan lah, ya? Ha? Oke, boleh. Ah, mambaliak baliak saja. Ah, mambaliak, mainkan baliak. Ya, elah, ya, pandeka aja kironyo. Tolonglah den, Diang, kareh dulu, Diang. Taraso Diang garamnyo kan? Aia lauik. Duduaklah. Duduak, duduak. Duduak. Lai tahu ang, si Rudi samo si Didi tu disarahkan ka tangan den. Salasai cerita. Iko kalini-kalini Adiang pulo ka mambaliak ka den. Anjiang kalian baduo. Minum, bro. Itu sudah biasa. Halo? Iyo, Yang. Ndak ado Uda mabuak doh, Yang. Jan ciko nah, Li. Malu Uda jo kawan-kawan bariak-ariak bantuak ko dalam telepon lah. Iyo, Yang. Santa lai Uda pulang, Yang, yo. Sayang, yo. Uda sayang. Sayang. Ini ndak mangarati sialah. Banyak. Jatah deh, Mak. Jatah lo itu dah. Kan ado tu dah. Banyak cari itu. Nan mahang. Aja lah dah. Jatah deh, Mak. Jatah nan dah minta deh. Banyak gaya tu surang. Banyak tu gaya. San, bos, Bang. Tanang awak dulu. Beko awak baliahan karajo urang tu kawan. Jas. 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 Jam, jam, jam. Waang. Waang. Gara-gara waang, ancua sadonyo. Manga jo ang kamari lai? A mukasuik ang kamari? Baa kok harus ang salamaikan den ari tu? Padian sajo den mati. Kini ko lai dek ang, aden nan manangguangan. Itulah. Takana bana den. Apo yang den pabuek salamo ko, lah dapek den imbasnyo. Anak yang ang salamaikan, tu anak den. Minta maaf den, jo kasalahan yang lah den buek. Memang batua yang dikecekan si Dede. Harusnyo aden yang manjago kampuang ko, bukannyo aden yang bukak jalan. Tapi baa lai, sadolahnyo lah tarjadi. Barani jo nyabuik namo si Dede baru. Lai tau ang? Hah? Si Dede tu kawini dek ang tu. Harusnyo lah galak-galak kini dek ang, bahagia nyo kini dek ang. Sakali lai, maafan den. Lupo bali kopi. Tapi kopi Bintang rasa asli. Kalau yang lain ndak nio. Harus kopi Bintang rasa asli. Woi, Da Pipit. Da, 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 Da. Pasti Mister Jiwo. Sanang paja tu doh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Sardi. Iya. Ado ka den sampaian, Nyiak. Apo tu? Tarimo kasih banyak, Nyiak. Alah marawat den di siko, Nyiak. Lah mambari ilmu ka den, palajaran nan baiak ka den, Nyiak. Dan kini rencana den baliak ka kota, Nyiak. Tu niaik den, Nyiak. Pasan den ka ang, Rudi. Untuak ka mukonyo, karajoan se ang elok-elok. Baiak ang karajoan, baiak pulo ang tarimo. Buruak ang karajoan, buruak pulo yang ang tarimo. Tapi, salagi ang tagak di yang bana, ang taruihlah dan ang salasaian. Itu pasan den. Pamit, Nyiak. Tarimo kasih banyak, Nyiak. Ang jago diri ang, ati-ati ang di jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma jaket rancak, Diak? Jaket rancak. Main, mainnya, Diak. Berapa ni, Diak? Ini kawan. A nan ciek-ciek, ha? Ha? Eh, lamo na tibo ko nang ko. Eh, pasti tibo tu. Lai, Bang, keceknyo sadang di jalan, Bang. Ah, itu doh, den tinggaan ko barang ah. Kok tibo ko nang ambiak pitihnyo ah. Beko den japuik ang kamari. Jadi, Bang. Den ka bali minum dulu. Sip, Bang. Bali minum dulu, Bang. Hei! Pangedar ang! Ang nan mangedar di kampuang den. Ampun, Bang. Waang nan mangalih gitu, ya. Halo? Ah, iyo, Dek. Di TKP kan? Sip. Ah, kau sambung, kau sambung. Sambung. Siapa? Ikut kan? Kok bisa ado polisi ko, Bang? Ndak nyo lah mangeh bos tu. Tinggal, Bang. Lah jauah parjalanan iduik den jo ang. Kini tingga den jo si Putra Garundang lai. Tapi si Garundang ndak tahu den di ma kaba kini doh. Tapi tanang ang, Di. Den kan den balian. Den balian sadonyo. Kalirik. Bisa yang kalirik? Alhamdulillah. Waang kama mailang, alhamdulillah. Itulah. Baru sampai kaba ka talingo ang. Aden lah dapek carito. Sadonyo den lah tahu. Aden dapek informasi dari anggota si Bobi. Tapi den kini bagabuang jo salah satu rombongan dari urang tu. Bagabuang kecek ang? Ang ndak tahu ang si Dede ko mati model ko garainyo? Hah? Tamasuak adiak den mati lai dek ang. Si Ratu lai takana dek ang. Tenang kau. Ulah urang-urang tu dek ang tu. Tenang. Sadonyo ko di lua sepengetahuan den. Dan aden pun dapek informasi ko setelah aden tibo kamari. Tak lamak talingo den mandanga. Kan lai tahu. Tapi baa lai. Yo, baa lai. Ayo jadi lai. Den danga, ang mangecek ka mambaliak. Kini mambana den ka ang. Cukuiklah jatuah korban. Cukuiklah kau anak surang. Yang ang adok itu bukan urang sumbarangan. Aden tahu bana. Ang mangecek, usahlah aden untuak mambaleh dandam den. Caliak dang. Lai ingek ang? Batigo wak ka balai, ka lapangan, janji wak indak ka mangaca narkoba. Jauah dari tu lai dang. Caliak. Kecewa den jo ang. Karuih, kalereh. Sia mambunuah uda den tu? Ha? Waang yo? Apo jo parasaan kami lah? Tanang! Kalau iyo den ka mambunuah uda ang, jo waang-waang den lulua. Den jadian ang kodok, jo anggota ang sado. Emang ngecek jo, eh? Kalau ndak waang, sia jo lai, ha? Ya. Yo, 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 Bro Mamen. Asa ang tahu, kalau bos ang tu memang pantas mati. Tapi, nan mambunuah bos ang bukan aden dan bukan anggota aden. Oke, Mamen. Ang cari tahu sajo. Ndak usah ang, oke, Mamen. Eh, Bro Mamen. Agau kalau mambuek itu tu, jan lapeh tangan. Tangguang jawab saketek. Tangan mancancang, bahu mamikua. Lai jaleh, Men. Iko alah malompek paga, icak-icak dak tahu lo, Mamen. Oh, Big Brother. Dak paralu big brother kini doh. Santai se lah gaya, bro. Big Brother ndak tahu urusan cak brother Rani yang, men. Urusan ambo caknyo. Oke, Mamen. You're right, man. Mamen, den ka batanyo ka ang. Anggota yang di lapangan yang tatangkok dek polisi, indak punyo karajo ang baduo, Mamen. Ang kibusnyo dak? Eh, Bos, satahu se, Bos, dak? Kalau iyo den kibus, Bos, dari awal den kibus ko. Tanang! Karajo ang tu mangakek-ngakek. Dari awal, lah batetere karajo ang. It's okay, bro Alex. Rezeki. Bro, kalau den caliak, iko ado pengkhianat di dalam. Ya, oke. Oke. Bos sekarang lagi kurang enak badan. Untuk pertemuan hari kini ko ditunda. Oke. Jadi, apapun masalahnya, selesaikan. Oke, oke. Oke. Ka rumah, eh. Yo. Ado info penting. Oke. Baliak. Oke. Big Brother. Oh, pinganak macam ni. Big Brother yang maliaro ni. Oi. Kan takajuik lah Big Brother. Dek gara-gara anggota Big Brother, mati anggota di siko dan tu jo manuduah. Jan sampai. Iyo, babayo, kacau, ganas. Mode ko lah, brother. Oke. Apo nan ditanam itu nan tumbuah. Ah, it's good. Cimporong balampu nampaknyo lah tasorong mako ka tahu. Tasarah apo nan ka brother lakukan. Itu kecek ko, Big Brother. Terserah, bro. Lanjutkan. Latihan selesai. Oke, Big Brother. Ah, maliaro penganak Big Brother. No good. No good, my man. Ado nan manyalasaikan ko. Ayo, oke. Lah rusak, lah rusak bana, lah rusak. No good, my man. Ah, Big Brother, Big Brother. Putra, beko malam kawanan ambo happy party. Deh? Oke. Ayo, rame. Sabro. Oke, men. Putra, tunggu di siko. Minum, bro. Di bisnis ko lah mulai ado lo pengkhianat baliak. Dulu gara-gara pengkhianat, bisnis ko ancua. Dan kini ko, lah ado lo pengkhianat baliak. Bro Alex, selesaikan buat pengkhianat. Pengkhianat! Waang yang mambantai kawan den. Kini giliran ang yang mati. Oke, bro. Bantai. Bro Mamen, Bro Alek. Aneh kali Bro Alek. Bro Mamen. Sanasib ang jo kawan ang. Sok jadi superhero ang. Jan sasakali ang masuak ka bisnis den. Ang tangguang akibaiknyo ari ko. Den matian ang ari ko. Tamasuak adiak den mati lai, Diang. Si Ratu lai takana, Diang. Ulah urang-urang tu, Diang, tu. Kini mambana dek kau. Cukuiklah Beto korban. Cukuiklah kawan surang. Yang ang adok itu bukan urang sumbarangan. Hui. Kau. Ko akibaik di Diang. Ang yang bagaduah salamo ko dalam bisnis den, kini ang tangguang akibaik. Takantuik dalam salimuik ang. Dek waang kacau. Habiskan lai. Tangguang akibaik kini. Ko dek ang, anggota Mister Tom, dak den suruah ko Alek mambunuah ang. Tapi ang tunggu kaputusan bos. Wah, nasib ang sakali. Sanang manjadi pengkhianat tu kan. Tunggu kaputusan bos. Ha. Bos. Paliharoan Big Brother ko contoh. Pengkhianat, marusak bisnis awak. Lapangan udah, Bos, disalasaian dari bapak, Bos. Pecah dari besar pengkhianat. Dahulu, paliharoan Mister Tommy. Eh, galadia. Tapi tasarah. Kalau memang inyo pengkhianat, terserah my man ka dipangan. Bos, di baa carito pambagian barang, Bos? Parmintaan lapangan lah banyak, Bos, dan den paralu barang yang labiah untuak kini, Bos. Ji. Bos. Manga, Bos? Asal lah. Aduh, apa? Gimana mau ngasih barang ke kamu? Ngurus itu aja nggak becus. Rudi masih hidup. Hahaha. Eh, my man. Maurus yang saketek se ndak becus kawan tu. Hah? Lai jaleh kan? Bos, barangnya buat saya saja, Bos. Diam! Sebelum Rudi diselesaikan, barang tidak akan diberikan. Ingat ya. Rudi. Rudi, suruh sini. Oke, Bos. Halo. Halo. Putra. Slow, slow, man. Kalau ang ingin kawan ang salamaik, ang harus tunggu. Di ma kini? Oke, oke, man. Korek. Jan kamari lo, Korek. Ang harus tunggu kamari. Kalau ndak, ado si Dede yang kaduo. Mati. Salasaian kasadonyo. Putra, kini aden ndak tahu manau urusan ang jo Mister G. Nan jaleh kini ko, aden ingin maambiak posisi Big Boss. Aden ingin manggeser Big Boss. Lai jaleh jemput? itu, mulai dari kini, waang harus bakorban untuak den. Lai paham? Buliah kito cubo nanti. Beko, kalau posisi den lah jadi big boss, den jamin iduik ang ka sanang. Oke, Mamen. Jadi, den turuik ang kini ko juo. Den salasaian ang sasadonyo. Awas ang. Kawan den jan ang singguang model tu. Oke. See you, man. Eh, si Budi. Keluar ka bos lu. Selamat datang, Rudi. Ternyata nyalimu masih bagus. Kalau den kecekan, Bukittinggi ko rumah gadang den. Jadi, dak sorang pun yang bisa marusak rumah gadang den. Kini ko, lapehkan kawan den. Den habisi kalian sadonyo. Silakan, coba aja kalau kamu bisa, Rudi. Oke? Hehehe. Oke, my man. Kita happy ya. Kita bersenang-senang. Yo, yo, yo. Boleh. Bantai. Yo, badan dia. Bantai! Jadi ka sato kalian? Den kunyah tu banak-banak ang ko lai. Iko kampuang den, lai jaleh dek ang. Ndak ka waang nan marusak kampuang den siko. Oke. Baru kini kalian sadar, ya? Bana. Baya ketek dalam sarawa. Uda taruih se ka ateh. Yang siko bia kami salasaian. Malawan jan kalian ariang. Ko nan si Alek lalau tu diang. Cak Iyang. Rudi, kamu memang luar biasa. Tapi, perjalanan cukup sampai di sini. Iduik jo ang, yo. Kini wakatu den mamakan ang. Ha, yo, yo, Mamen. Mati ang di Mamen. Lembek-lembek lah, Mister Ji. Lambek ko. Kama Mister Ji dari tadi? Ang, Bro Alex, cek, Bro Alex, tahan ladiang. Di urang se ndak salasai doh, Bro Alex. Lampiang mati dah Mister Ji lari. Lembek-lembek lah, Mister Ji, ah. Tanang lah, Bro Alex. Nan ini aja, Bro Alex. Tapi tahan ladiang. Ah! Ampun. Ampun. Ampun, Bro Man. Brother. Hey. What's up, my man? What's up, my man? Ah, I will help you, my man. I will help you. Den aja nan cadiak, pandai lo mambaliak klep ka den. Kini aden yang jadi rajo lai. Aden nan bakuaso. Goodbye, my man. Goodbye, my man. Hey, my man. Santia, kerja bagus. Kuat. Let's go, man. Ternyata selama ini saya berurusan dengan orang yang salah. Adiak den mati, kawan den mati, dan generasi kota ko rusak gara-gara ko. Selagi den masih iduik, ndak ka den biarkan. Kuakui, kamu memang hebat, Upi. Tapi, kalau kamu bergabung, saya jamin kamu sejahtera. Selama orang masih hidup, hati sendiri. Tunggu! Urang tu harus mati di tangan den. Sabar diri, percayakan pada hukum. Hukum pasti akan berjalan. Lut. Ri. Sampai jo mukasuik dan tujuan den. Awak lo jadi pemain kini lai. Dah. Dul. Baa kaba, Da? Mode kan, Dul. Di siko lah. Si Putra, si Dede, Uda basamo-samo di siko dulu. Kini abih mailang lo baliak. Nan ciek tu mah. Ndak ado lai. Jadi, sasuai juo a papatah yang lah ado, tangan mancancang bahu mamikua. Itu makonyo, a yang ka dikarajoan, a yang ka dikakok, harus bapikia. Rancak nan awak tanam, rancak pulo nan hasianyo. Buruak nan awak buek, iyolah buruak pulo hasianyo. Caliaklah ko, nagari awak. Rancak bana. Tu makonyo, jan sampai generasi kota ko rusak. Batua tu, Da. Samanjak kajadian patang tu, banyak pambalajaran yang bisa ambiak. Kalau ndak awak-awak yang manjago kampuang ko, sia juo lai? Jadi, bukan tangguang jawab awak sajo. Nagari ko tangguang jawab awak basamo. Jadi, a tujuan untuak ka muko lai, Zul? Kini ko, awak pengen mamulai kahidupan baru, Da. Awak pengen barubah ka arah yang jauah labiah baiak daripado yang patang tu. Harus. Untuak caro mamperbaikinyo, mulai dari diri surang dulu. Itulah, Da. Izin pamit awak ciek dulu, Da. Baliak, Zul, eh? Oke lah. Nanti kalau manamui Uda, jan sungkan-sungkan, nak. Siap. Ya? Ya, Da. Weh, garundang. Halo, di ma ang? Halo, Kak Roy. Mailang samo Abang? Aden minta maaf, Kang. Ado hal yang harus den selesaikan. Suatu saat, aden pasti akan manamui ang. Di